Күндү Дүллүкүнү эһэлиэн олохтоохторун, кырдьаҕастарын, оҕолорун, эһигини бука барыгытын сааскы күөх маайынан, ыам ыйын бастакы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу уһун кыһыны туораан биһиги оттон бу күөххэ үктэнэн эрэбит. Онон биһи биһи нэһилиэкпит бу туох да үрдээх тымныы кыһыны этэҥҥэ туораан бары үлэлээн-хамсаан, нэһилиэккэ сылдьарын туһугар бары биир санааннан үлэлээбиттэн киэн туттабын. Бу ыам ыйын бастакы күнэ үлэ бырааһынньыга. Ол эбэтэр үлэлээччилэр биһиги нэһилиэгин баар куорат тэрилтэ үлэһиттэрин уонна оттон биһиги тутуйа хаалсыдьыахпына туох баар барыта биһиги хаачыстыбаларбытын ыалларбытын эһигини бу үлэ бырааһынньыгынан өссө төгүл биир күннэҕэр билэрбит көҥүллээх. Эһиэхэ баҕарыам этэ ууһун дьоллоох олоҕу уонна өссө даҕаны бу биһиги быйылгы уонна таһымнаах үлэ баҕарабын. Уонна онтон бу дьаҥ туран биһиги иккис кыһыммытын бу ыраахтаабакка Ыраһаанньыктыттан сүрдээҕин хомойобун. Онон бу балаһыанньаҕа хайыҥ бары наһаа хайыҥ бары дьиэ кэргэммитигэр олороммут бырааһынньыгы этэҥҥэ атаарыаххайыҥ. Отдохнувший от парада, Город праздничный гудит. Вот когда встречаться паром, Говорлива и жива, По садам и по бульварам Растекается Москва. Күөх маайынан эҕэрдэ эйэлээх дьоммутугар! Бүгүн маай, бүгүн маай, күн уота, көр сыдьаай! Бүгүн маай, бүгүн маай, кырыа хаар быраһаай! Бүгүн маай, күөрэгэй, көт күөрэй! Айхаллаан сааскыны, уруйдаан саргыны, бүгүн маай, туругур кэрэ маай. Убаастабыллаах Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторун, ыалдьыттарын, кырачаан оҕолорбутун үлэ, үөрүү, эйэ бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник Дүллүкүтээҕи сынньалаҥ киин коллективын аатыттан эҕэрдэлээтэхпит буоллун! Сэлэлии хаампаппыт да буоллар, күөх маайы дууһабыт кэтэһэр, сырдык күн тыгар халлааҥҥа сааскы тыал илгийэр илинтэн. Илгийэр сипсийэ аргыый кэпсиир, барыта үчүгэй буолуоҕа, урукку олохпут оҥкула орун оннугар кэмигэр түһүөҕэ. Күөх маайы кыайыыны үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, үлэ, үөрүү, эйэ, дьол, кэрэ маай күндү бэлэҕэ. Дорогие жители Дюлюкинского наслега, поздравляем вас с праздником весны и труда! 1 май – День интернационального братства и солидарности трудящихся, дружбы всех народов нашей многонациональной республики. Караваны ракет помчат нас вперед от звезды. Бастакы маай аан дойдуга бастаан 1890 сыллаахха бигэргэммитэ. Арҕаа Европа дойдуларын уонна Америка сүүһүнэн рабочайдара демонстрацияҕа тахсыбыттара. Бары дойдулар пролетарийдара холбоһуҥ диэн лозуннаах биир күннээҕи забастовкаларга кыттыбыттара. Бастакы маай күн ыытыллар үгүс ахсааннаах манифестациялар, миитиннэр, мунньахтар киһи аймах дьылҕатыгар сүҥкэн суолталаахтар. Бу үлэ дьонун доҕордоһууларын туоһута. Достичь заветной цели. Ыам ыйа бу икки тылтан сылаанньыйар сылаас, сымнаҕас, нуһараҥ, чаҕылхай сырдык илгийэргэ дылы. Төгүрүк сылтан 12 ыйтан саамай сырдыктара, эккэ-хааҥҥа саамай ичигэстэрэ, дууһаҕа саамай чугас ыам ыйа буолар. Ыам ыйа тыынар тыыннаах, хамсыыр харамай, Төрүүр-ууһуур, тиллэр-тэнийэр дьикти кэм. Ыам ыйыгар ийэ айылҕа уһуктар, сыа хаар ууллар, болгуо муус бураллар, хайыр муус халбарыйар. Далекие планеты, Туругурдун Маай, туругурдун саас уонна үлэ бырааһынньыга, Уруй, айхал, мичил, тускул! С праздником весны и труда! Ура, товарищи! Ура, ура, ура! Сандал саас бырааһынньыгынан, Пиэрибэй маайынан күндү дүлүкүбүт дьоно-сэргэтэ туругура турдун маай, туругурдун эйэ, туругурдун үлэ! Да будут труд и мир под майским небом. Пусть торжествует жизнь, мир, весна, труд. С праздником весны, красоты, дорогие друзья! Ура, ура, ура! Бу күнү кэтэһэ бары үөрэ-көтө биир киһилии тэҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ эҕэрдэ! Бастакы маай күнүнэн бүтүн аан дойдуга баар буоллун эйэ, баар буоллун үлэ! Доҕордоһуу уонна эйэ, доҕуһуоллаах сандал маай, көтөн кэллэ, көрүс эрэ, көҥүл дойду хоту кыраай. Олохпут, тутуубут күргүһэ, киэҥ өрүс халлаанын санатар, эйэҕэ сырдыкка тардыһа, ийэ сир үрдүккэ дабайар. Орто туруу бараан дойдуга кыа хаан халыйбатын, кырыс сиргэ сыа хаарга харах уута тохтубатын, ийэ сирбит үрдүгэр оҕолорбут, сиэннэрбит эһэлэрин кэриэтэ сэрии сэбин тутаннар илбис хаанын иҥэринэр кутаа уокка киирбэтиннэр. Эйэ эрэ туругурдун, ийэ сирбит үрдүгэр күөх маайынан туругурдун маай, туругурдун үлэ, туругурдун эйэ. Бука бары дьоллоох буолуҥ! Ура, ура, ура! На старой израненной в битвах гармонии.